Ya bu Adobe duruyor böyle çok enteresan yapay zekalar çıkarıyor. Bazıları aşırı dandik oluyor. Bazıları lan diyorsun harbiden bu iyiymiş be. Bazıları işte oluyor. Şimdi lan bu harbiden iyiymiş dediğimiz bir yapay zeka ile karşınızdayım arkadaşlar. Daha yeni çıktı, yani birkaç hafta falan oldu çıkalı. Ben de bununla ilgili bir Reels da çekmiştim, belki görmüşsünüzdür ama bu videoda daha da detaylı anlatacağım. Biraz da bu videoda kendimi rezil edeceğim çünkü ilginç sesler çıkaracağım. En baştan söyleyeyim, bu anlatacağım yapay zekayı kullanmanız için Adobe üyeliğinizin olması gerekiyor. Yani Creative Cloud üyeliğinizin olması lazım ki, yani beni izleyen kitlenin çoğunda, büyük bir çoğunluğunda zaten var diye tahmin ediyorum. Çünkü bu bir yapay zeka arkadaşlar ve dolayısıyla Adobe'nin yapay zekası Firefly'in içerisinden kullanacağız. Firefly.adobe.com sitesinden. Lafı hiç uzatmadan gelin direkt giriş yap. Burada birçok farklı yapay zeka aracı var. Bir görüntü üretenler var. Metinden görüntü üreten, üretken dolgu, Photoshop'un içindeki aynı zamanda Generative Fill ve Generative özellikleri. Sahneden görüntü, bu çok güzel bir özellik. Bununla ilgili video çekmedim. Bunu da yapacağım. Daha beta olduğu için böyle çok da stabil çalışmıyor ama yine de yapacağım, güzel. Metin efektleri vesaire, bunu da yapmıştım daha önce. Video özellikleri var. Bildiğiniz gibi Adobe'ye video modeli geldi. Fakat bu işte dedim ya en başta, bazıları çok dandik diye, video modeli inanılmaz dandik. Klink'le, Hailuo'yla, Google Veo'yla vesaire kıyaslanamaz. Ses kısmında yeni anlatacağım özellik arkadaşlar. Bu arada metinden avatar özelliği de geldi. Çok kötü şu anda. Yani burada da işte Heygen, Hedra, CapCut'ın, işte Dreamina, Pipit'inin falan yanından bile geçemem. Ama benim bu videoda anlatacağım özellik insan sesinden ses efekti. Bak bu harbiden güzel çalışıyor. Burada olay şu: ses efekti üretiyoruz. İster sadece yazarak üretebiliyorsunuz, prompt yazarak, veya isterseniz ağzınızla ses çıkararak o sesi profesyonel bir ses efektine dönüştürebiliyoruz. Normalde bu iş aslında Foley uzmanları tarafından yapılır. Foley dediğimiz şey de işte sinemada, reklamda, dizi sektöründe böyle ses efekti üreten kişilerdir. Hatta işte Transformers filminde filan mesela ses efektleri şöyle üretiliyor, bakın. Böyle sahneleri izleyerek o sahnelerde olan şeyi nasıl ses çıkarırdı diye hayal edip onu gerçek dünyada bir şekilde sesini çıkarırlar ve bu sesler tabii ki profesyonel ekipmanlarla kaydedilir. Daha sonra editörler tarafından önce miksajı yapılır, daha sonra da video kurgu editörleri tarafından uygun yerlere yerleştirilir. Biz de videoyu akarken izleyerek o videoda o şey nasıl ses çıkarırdı hayal ederek ağzımızda o ses çıkaracağız ve onu işte bir Foley'e dönüştüreceğiz. Yani Foley sanatçıların işi biter mi? Bitmez. Hani çok profesyonel işlerde tabii ki hala kullanılır ama böyle daha günlük işlerde, sosyal medya işlerinde, düşük bütçeli işlerde Foley sanatçıların artık çok da ihtiyaç duyulmayabilir. Yani yapay zeka bir mesleği daha yok ediyor olabilir. Bunu da gülerek söylüyorum ama üzülüyorum aslında. Evet, hemen girelim şurada insan sesinden ses efektlerine. Burada zaten bir tanıtım videosu karşınıza çıkacak. Öncelikle sol kısımda istem diye bir bölüm var. Önce Türkçeyi desteklemiyor promptlar. İngilizce yazmanız gerekiyor. Onu en baştan söyleyeyim. Burada herhangi bir sesi yazarak üretebiliyoruz. En başta öyle yapalım isterseniz. Onun öncesinde buraya bir video yükleyelim. O videoya uygun bir şekilde en azından hayal edelim ses üretmeyi. Aşağıda medya yükle butonu var, bakın. Medya yükle butonuna tıkladığımızda klasörümüz açılıyor. Mesela şöyle bir araba videosu var. Bunu yükleyeyim. Bunlar hep sessiz videolar. Stok video zaten bu. Bunu Pexels'ten aldım hatta. Şöyle bir araba videosu arkadaşlar. Burada da timeline görünüyor, bakın. Bildiğimiz işte Premiere'den alışkın olduğumuz veya CapCut'tan alışık olduğumuz timeline. Şimdi burada ilk olarak sadece yazarak ses üreteceğim. Bu sahnede olan şeyi yazmam gerekiyor. Bunu da İngilizce yazmam lazım. Burada bir translate desteği alalım. Deeper'e girdim. Bir araba toprak bir yolda hızlıca ilerliyor. Arabanın lastiklerinin çıkardığı toprak sesleri. Böyle bir şey yazdım. Bunun İngilizcesini alıyorum, kopyaladım ve buraya yapıştırıyorum. Ve aşağıda oluştur bölüm var. Oluştura tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi bize 4 varyasyonda ses üretecek. Evet, üretti bakın. Bunları 8 saniye üretiyor bu arada. Burada sonlara doğru gelecek ses sanırım. Evet, yani güzel ama tabii buraya çok uymayacak. Burada süreklilik var çünkü. Aslında bayağı yüksek kaliteli sesler gördüğünüz gibi. Bunu Eleven Labs de yapıyordu. Fakat Eleven Labs'tekiler bu kadar da iyi değil bence. Bak mesela
Bu gayet iyi. Bunlardan istediğiniz bir tanesini isterseniz şuradaki 3 noktaya tıklayarak indirebilirsiniz bilgisayarınıza ve bilgisayarınızda işte kendi editinizde WAV olarak mı indiriyordu bakayım? Evet, WAV dosyası olarak kullanabilirsiniz. Veya buradaki timeline'a atabilirsiniz direkt. Bunun için de üzerine bir kere tıklamanız yeterli. Aşağıya bakın, timeline'ı attı. Buradan da timeline'da istediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Hatta buradan işte kısaltabilir veya uzatabilirsiniz kısalttıktan sonra tabii ki. Evet, böylece istediğiniz sesi üretebildik. Ama burada asıl eğlenceli ve profesyonel olarak kullanacağınız kısım ise bir ses yükleyip o sesi başka sese çevirmek. Şimdi burayı temizliyorum. Önce şunu yapacağım. Ağzımla ses çıkarmayacağım da. Kedimiz Robin'in bir videosunu çektim. Şöyle ince bir sesi var kendisinin, bakın. Robin'in sesini şimdi aslan sesine çevirmeyi deneyelim bakalım. Bunun için bunun ses dosyasına ihtiyacım var. Şu anda CapCut'tayım. Premiere'de de yapabilirsiniz tabii ki. Buradan dışa aktar diyorum ve buradan sesi seçiyorum. Videoya ihtiyacım yok. İşte Robin ses diyelim ve dışa aktarıyorum. Sadece bu videonun sesini aktardım. Daha sonra tekrar Firefly'a geliyorum. Bu sefer hiç medya yüklemeyeceğim. Yani istersem hani o videoyu da buraya yükleyebilirdim. Ama ben sadece ses dosyasını alacağım. Buradaki istem kısmına bir prompt yazmam lazım. Bir aslanın kükreme sesleri diyorum. Kopyaladım, buraya yapıştırdım. Şimdi buradan az önce kedimizin sesini aldığım MP3 dosyasını yükleyeceğim. Bakın cihazdan diye bir bölüm var. Buraya tıkladım ve Robin sese tıkladım. Evet, bu da tamam. Promptumuz da tamam. Oluştur diyorum. 4 varyasyonda sesimiz geldi. Bir dinleyelim. Evet, tamam, hepsi bence güzel. Bunlardan bir tanesini indireceğim şimdi. 3 noktaya tıklıyorum, indir diyorum. Ve inen dosyayı da CapCut'a atıyorum. Zaten senkron bir şekilde olacak çünkü aynı uzunlukta süre olarak. Orijinal videonun sesini de kapatıyorum ve sadece aslan kükreme sesi kaldı şu anda. Bak, hatta yaklaşalım biraz şöyle ağzına doğru. Evet, gayet güzel oldu. Herhangi bir sesi de böyle seslere dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de gelelim ağzımızla ses çıkarmaya. Evet, burada biraz komik duruma düşeceğim. Tekrar bu alanı temizliyorum. Şimdi medya yükle kısmına tıklayarak şöyle bir T-Rex videosu, stok video indirdim. Sessiz bir video yine. Kükrüyor. Evet. Şimdi tam bunu izleyerek burada kükrediği yerde bir ses çıkarmayı deneyelim bakalım. Burada sesi kaydet butonu var. Buraya tıkladığım anda 3'ten geriye sayacak ve kaydetmeye başlayacak. Aynı zamanda da senkron bir şekilde video ilerlemeye başlayacak. Yani video oynamaya başlayacak. Dolayısıyla biz videoyu izleyerek videodaki olması gereken yerlerde ses çıkarmamız lazım. Evet, sesimizi çıkardık. Şimdi buraya tabii ki şöyle bir şey yazmamız lazım prompt olarak. T-Rex roar kükremesi yazdım ve oluştur diyorum. Evet, geliyor bakalım benim kükremem, yani T-Rex'in kükremesi. Bu güzel oldu. Şuna bakalım. Yok, şu 3 numara bayağı güzel oldu. Bunun üzerine tıklıyorum arkadaşlar ve direkt olarak timeline'a ekledi şu anda, bakın. Yani istediğim yerden izleyebilirim. Bence bayağı iyi oldu. Şimdi başka bir video daha deneyelim hemen. Şöyle bir arabanın drift yaptığı bir rally videosu var. Yine sessiz bir video. Burada da tozu toprağa katıyor. Şöyle hemen buna da bir ses üreteceğiz. Tabii önce bir prompt yazalım buraya. Bir rally arabası drift yapıyor. Toprak bir yolda. Teker, patinaj sesleri ve rally arabasının motor sesi.
kopyaladım, yapıştırdım ve sesi kaydete bastığımda video akmaya başlayacak. Evet, böyle bir ses çıkardık. Bakalım nasıl bir şey olacak. Oluştur diyorum. Valla şu 2 numara bence güzel oldu. Hani biraz daha iyi yapabilirmişim ama performansım bu kadar oldu şimdilik. Şimdi son bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Bu sefer de şöyle bir logo animasyonuna ses yapalım bakalım. Yani gerçek bir video değil bu, gerçek bir çekim değil. İşte After'la 3D yapılmış veya yapay zeka ile yapılmış bir video da olabilir. Buna ses çıkarmayı deneyelim bakalım nasıl olacak. Çünkü bu tarz videolarda özellikle logo introlarda filan böyle güzel ses efekti bulabilmek çok zor oluyor. Özellikle de senkron ses yapmak çok uğraştırıyor. Şimdi bunu ağzımızla yapalım. İlk defa deneyeceğim ben de. Şimdi buna prompt olarak nasıl bir şey yazabiliriz tabii ki. Dijital bir ortamda 3D tarzında dijital bir güçlü bir logonun oluşumu, elektrik dalgaları ve dijital sesler diyelim ve kopyaladım, yapıştırdım ve sesi kaydetmeye başlıyorum. Hazır mısınız? Tuf, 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 tuf. Evet, bakalım nasıl bir şey olacak şimdi. Sonuç olarak bence hem çok eğlenceli yapması ama asıl olarak çok işlevsel ve gerçekten zamandan ciddi anlamda tasarruf ettiren bir yapay zeka olmuş ki Adobe'nin bütün yapay zekaları çok başarılı değilken böyle aralarında iyi bir yapay zeka modeli görmek de beni heyecanlandırdı. O yüzden de ben bunu projelerimde kullanmaya başlayacağım. Sizler de artık deneyebilirsiniz. Denediklerinizi de benimle paylaşmayı da unutmayın. Özellikle böyle projelerde veya sosyal medya işlerinizde kullanırsanız Instagram'da ya da X'te beni etiketleyin mutlaka. Ben de izleyip yorum yapacağım mutlaka. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.